En este muy buen día o muy buena noche les deseo pura energía positiva, muchachos. ¿Cómo están? Empezamos la aventura de Red Dead Redemption, una obra de arte. Red Dead Redemption es un videojuego de disparos, de aventura y una historia cautivadora. Excelente. Continuemos con la aventura con un poco de agua para estar saludables. Esta dificultad va a ser normal, extremo o Undead Nightmare. Tengamos una experiencia normal y, empecemos en este caso la aventura. Muy bien. El éxodo en Estados Unidos, como dice en la esquina inferior izquierda. Los capítulos tendrán título, pero iniciemos esta bella aventura. Estados Unidos, una gran nación que ha influenciado bastante a el planeta entero, Latinoamérica, Europa, todos lados, está formándose durante estos años. Los vaqueros, mercenarios, están adaptándose al nuevo mundo, lleno de civilización, autos modernos en vez de caballos. Honestamente es un mundo de adaptación. La historia de nuestro protagonista será explicada paso a paso, pero sin decir mucho, digamos que somos un hombre buscando un poco de redención roja. Juego de palabras. Un vaquero en un mundo civilizado. Es prácticamente como la película El último samurái, que es cuando se acabó esa cultura en el Japón. Más o menos así, pero de los vaqueros en Estados Unidos. Hombres con trajes negros dando órdenes en las sombras. En momentos claves voy a dejar escuchar todo el tiempo los diálogos, pero disfrutemos de Red Dead Redemption. En verdad que es una obra de arte. Esto podría ser un libro, esto podría ser una película, pero me alegro que sea un videojuego porque es lo mejor de esas tres opciones. Y vamos a escuchar varias opiniones de varios personajes. Tengan un poco de agua o comida, muchachos. Relájense, pero no bajemos la guardia. Well, I, for one, am grateful, Mrs. Bush, that they are finally bringing civilization to this savage land. I could not agree with you more, my dear. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we help the natives. Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven. Dios mío. Ay, Dios mío. But Father, do you mean unless an innocent receives communion, they're destined to go to hell? That hardly seems fair. What I mean Y eso no to funciona say, así, por si Jenny, acaso. is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage. I never thought of it that way. Yes, they lived like animals, but they're happier now. Zona peligrosa. Not only do people now have motor cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to fly. No, only angels can fly, Jenny. No, apparently people can fly. Didn't you hear? Out in Kansas, a man even got a car to fly. I hardly think so, Jenny. Locuras, Jenny. Locuras. Escepticismo ante el mundo Apparently, moderno. Mr. Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned with cleaning up the state. Nate Johns. Yes. His family is nothing but hillbilly trash that came here after the war. I don't want to be judgmental, but this state should not be ruled by such a disgusting family. A family without class. Apparently, the Johns family have made a lot of money, and he has a lot of friends in politics. Mrs. Bush, money isn't everything. There are many things that money cannot buy. It seems that money can
by voters, though. Eso sí es cierto. Oh, man. What you must remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word. And the word and civilization, they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have, the chance to live among people who are decent and who do not kill each other. And who let you worship in peace. It's so confusing, Father. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing. Yes, Jenny, it is confusing. But you only have to ask me if you need help. Indeed. Well, here we are, Mrs. Bush. Dios mío. Armadillo. Armadillo es el lugar de el pueblo y de la estación de ferrocarril. Oh, man. Ve a la cantina. Nuestro protagonista se llama John Marston. Mueve con la palanca derecha la mirada y con la izquierda para caminar. En la esquina superior izquierda saldrán los tutoriales, muchachos, pero a veces no podré leer todos debido a que va a haber diálogo entre los personajes y la historia. Para correr, mantén presionado X y presiónalo varias veces para correr más rápido. Ve al punto del mapa que está en la esquina inferior izquierda. Ve al punto amarillo para acercarte al objetivo principal de la misión. Oh, borrachín, borrachote. Ja. Pobre borracho. Pero llegamos a la cantina y sí, prostíbulo. Mr. Marston, over here. Buena música. You must be John Marston. Sometimes. I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you. They ain't my friends, but pleased to meet you, Jake. I got the horses saddled up and ready out front. Jake es un personaje que no veremos mucho, pero es introductorio a la aventura. Sigue a Jake hasta los caballos. Nos van a enseñar a montar caballo. Todo va a ser un pequeño tutorial, tanto de los controles como de la aventura. ¿Qué es lo que está haciendo nuestro protagonista aquí? Descubrámoslo paso a paso. Súbete al caballo. Acompaña a Jake hasta Fort Mercer. Mantén presionado R1 para frenar y detener tu caballo. Quieto, quieto. Wow, esas nubes se ven muy bien. That's right. Ain't taking nobody up to the fort in a long time. Strange place for a decent fella to want to visit, if you don't mind me saying. Who said I was a decent fella? It's been abandoned for years now. Folks say it was built during the Mexican War. What kinds of soldiers around back then? Why'd they leave? Well, I ain't entirely sure. I heard they had to go up north to fight Indians, or maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold. You know how things is. So what are you doing up at the fort? I'm looking for an old friend. Well, like I says, you ain't gonna find many folk around those parts these days. Those you do find are about as sociable as most read back to you. I mean, I ain't one to judge a man by the company he keeps, but... Well, he ain't been friends for a long time. Los diálogos que van a ver mientras estemos galopeando van a ser bien interesantes. Y la pista, las nubes con el sol. Oh, bellísimo. Mr. Marston? I doubt it. I ain't planning on staying very long. Well, if you're fixing for some female company, you can do a lot worse than Armadillo. Fine as cream gravy they are. Not like Thieves Landing. Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hold up with. I'm a married man, I'm afraid. Ain't we all?
chiste malo, chiste entre comillas malo sobre el matrimonio. Van a haber muchos de esos durante la aventura. Y hay muchos de esos, en general. So it was the marshal who hired me. Lee Johnson, do you know him? I think I heard his name. Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guide. I guess it's none of my business. That's right. No lo es. Yeah, yeah. Hasta relajante el sonido de You los ain't very caballos. talkative, are you? Nope. I'm just chewing the dog, mister. It's how I am. I don't mean nothing by it. Trust me. There's things you're better off not knowing. Pequeños pistas. I'll tell you, Mr. Marston, those coyotes eat better than I do. Almost there, Mr. Marston, just over this hill. Casi a punto de llegar. Unos coyotes comiendo. Van a tener bastante vida salvaje por ahí, pero llegamos a nuestro objetivo. Fort Mercer. Listen, mister. This here is what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over. So I understand. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. Oh, man. Sí. Acércate a Fort Mercer con mucho cuidado. Man, la historia no nos dice mucho. Somos un vaquero que fue llevado a este lugar y tenemos que ir a esta fortaleza. Ser libre, caballín. Ser muy libre. Van a pasar cosas feas. Y estamos solos contra lo que sea que venga aquí en adelante. La historia, como dije, se explicará paso a paso. Por ahora tenemos que ver qué viene a hacer aquí nuestro protagonista. Creo que eso va a responder bastante de nuestras preguntas. Hay tantas cosas de las que quiero hablar, pero cero spoilers. Disfrutemos esta aventura como lo que es. Una obra de arte. Veamos la cinemática. Bill! Bill, I've come for you! Bill Williamson! Come out here right now! Go away now, John. Don't make me kill you. Nobody needs to kill anyone, Bill. You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot. That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you. Oh, Sucio. do I look like I need saving? Bill, please. They want to kill us all. I can help you. Well, you never tried to save me before. You only seemed to save yourself. Bill, I implore you think about this. You implore me? You implore me? You always were one for fancy words. Oh. Well, things are different now, John. Now I'm in charge! No more Dutch! And no more you. Implores. I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time. Well? Oh. Poor John. Y nos dejan ahí para que tengamos la muerte más lenta y horrible. Así, hasta ahí hay un buitre en ese poste, esperando a que terminemos de morir para comernos. Pero, por obra y gracia de Dios, hay unos buenos samaritanos que estaban pasando por ahí. Vieron la situación
y nos están ayudando. Perfecto. Bien, men. Esquina inferior izquierda. Título del capítulo: Amigos nuevos, problemas viejos. Men, oh men. Amigos nuevos, los que nos acaban de rescatar. Problemas viejos, los que no pudimos resolver en esa cinemática. Veamos esta. Well, you're alive. So it would seem. So, how do you feel? I don't know the polite word for it. I do. Stupid is the word we use around here. What were you doing? I was doing something stupid. Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago. Good. It cost us $15. Bastante dinero para esa época. I'm sorry, madam. Should have left me there to die. Did you want to die? I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mr. Mr. Marston. John Marston. Bonnie McFarlane. Miss Bonnie McFarlane. Well, you may be right, Miss McFarlane. I don't know. Huh. So what were you doing? Just trying to give Mr. Williamson a chance. Sí. For old time's sake. You know Bill Williamson? Knew him. Long time ago. Well, what was he like? Dumb. Just like you. Thank you, miss. See my hat? I have. And, what will you do now? Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way. Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those penny dreadfuls my brother used to read. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later? Help me patrol the perimeter. You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills. Of course. And thank you for saving my life, I mean. Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. I'll bear that in mind. Súper amable, súper amable. Nos salvó la vida y ahora estamos en su rancho. Rancho McFarlane. Heridos y medio. Reúnete con Bonnie. Bonnie aparece como el círculo azul en el mapa, esquina inferior izquierda. Men, estamos recién recuperándonos, pero bellísimo este juego. Aquí hay unas cuantas gente que vive en las granjas de Bonnie. Me imagino que son empleados y tal vez familiares. Es posible. Diré más que empleados. No, me gustaría correr un poco más lento. Sí, pobre John. Pero $15 son $15. Y $15 en esta época son... No sé exactamente cómo sería el cambio, pero yo diría como que alrededor de $100 o algo así. $180 les costó recuperar a John, lo cual era mucho dinero en ese entonces. Fueron 15, pero me entienden, la conversión de cuánto sería exactamente ese dinero en el 2025, 2026 sería un poquito más complejo para ver. Pero con paso a paso estamos llegando con calma hacia la casa de Bonnie. Bonnie McFarlane, una de mis personajes favoritos. Back in the land of the living, I see. Figured it's about time I started paying back that $15. Well, no time to waste. The horses are saddled up over here. Camina con Bonnie. Oh, man. Hora de pagarle ese dinero. Presiona el círculo. Mantén presionado el círculo para observar a la gente y lugares de eventos importantes. There's the foreman's office. It's also where we lock up good-for-nothing outlaws, such as yourself. I'm happy enough with my current quarters right now, Miss McFarlane. Hop on up. He won't bite. Súbete a tu nuevo caballo. Come on, time for you to see what a real ranch looks like. Perfecto. Acompaña a Bonnie. Wow, me gusta bastante nuestro caballo. Super cool. Parece el caballo del zorro, todo negro.
Cuando cabalgues junto a otra persona, puedes mantener presionado X para ir a la misma velocidad. Muy útil en esta aventura. Mantienes presionado el botón y sigues a alguien. Cosa que vamos a hacer mucho. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials. Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before. Bastante útil. Podemos comprar aquí bastantes cosas para recuperarnos la vida, balas. Creo que ropa también. And here's the corral. This one's for the horses. What do you think? I'm no expert, but it certainly looks like a fine corral. I suspect you've stolen more horses than you've broken. Now, where'd you get such an idea? First impressions are hard to erase. Easy. Easy, caballo. Entre mover la cámara. Mr. Marston, pick up the tape. Disculpa, Bonnie. Fuck. Dejé una alarma sonando, Bonnie. Disculpa. Things sure have changed since the line finally got finished, bringing in all sorts of new folk like yourself. Is that such a bad thing? Change is only good when it makes things better. Eso es cierto. No todo cambio es bueno, pero el cambio es bueno cuando mejoran las cosas. Yeah! That's the barn over there. Paul built it himself when I was just a little girl. Ah, es cierto, puedo darle a círculo para verlo And mejor. here we are, back at the house. Let's stop for a while before we head out on patrol. You'll get no complaints from me, Miss McFarland. Y más después de estar herido. Presiona cuadrado cuando estés cerca de un poste para guardar tu caballo. Solo puedes guardar un caballo a la vez. Ok. Pero este caballo es un buen caballo. Come on, this is the only chance you're gonna get to rest. Quieto, Toddy. Así se llamará nuestro caballo. Ve a la casa de Bonnie. Bonnie. Cinemática, veamos. How about a cold drink, Mr. Marston? Thank you, ma'am. Getting shot then riding a horse seems to take it out of you. I could use a rest. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Thank you. Super cool. Super Saiyajin cool. Descansa un rato y se pone Mr. su ropa. Marston, Miss McFarland. remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do. Will you help me keep watch on the property line this evening? Sure. I want to see just who is trespassing on our land. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at around this time. Man, amo esta aventura. We'd best get moving. This is a dangerous time of night for us. Carabina de repetición, súbete al caballo. Esa luna se ve súper bien. Música de vaqueros. Easy now. Montémonos en Toddy. Right, follow me. Keep your eyes peeled for anything suspicious. Acompaña a Bonnie. Y estemos atentos para Thank you, Mr. Marston. I cosas feel a lot sospechosas. happier someone's along with me. I feel a lot happier now I got a rifle. Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should make quite a team. Ja, eso es cierto. Ven, el sonido de la naturaleza con la música. Super cool esta aventura. God damn it, these rabbits are at it again. Come on, let's get rid of them once and for all. Desmonta del caballo. Let's see that rifle. I want a couple of these for the pop. Bien, desastre de los conejos. Better at shooting rabbits than outlaws, I see. Ja, Shot. quietos. ¿Algún conejo más? Apuntas con la palanca con el gatillo izquierdo. Them rabbits can be wily little critters. Mount back up. We should check out the rest of the ranch. Entendido. Bien. Paso a paso vamos recordando los controles. Apuntar con el gatillo izquierdo. Disparar con el derecho. Y círculo para recargar. L1 para guardar el arma. Perfecto. Y triángulo para montarse en Toddy, que está alterado. Let's get going. We've still got plenty of ground to cover. Come on, boy. Acompaña a Bonnie.
Bien, ya tenemos unos cuantos conejos que espero que los empleados de Bonnie los busquen. It ain't never easy living off the land like this. Maybe you should move to a big city. Become a lady of leisure. Damn coyotes are back! We can't afford to lose any more livestock. Kill them, Mr. Marston. Vamos. That coyote won't be back. Vamos, antes que se escape. Yeah! Ahora. Hurry! I bet they're going straight for the chicken. Whoa! Eliminamos a uno. Ja. Oh, el caballo nos saltó. ¡No! Eliminé a otro. ¿Hay más? Usa la barra de Deadeye para dispararle a los coyotes. Looks like that was the last of the coyotes. Just a shame we had to lose any of the chickens. Let's Oh. go. I'll take you back to your room. Sí, agarraron matar a dos, gallinas, man. Paso a paso, vamos No, recordando. you can actually handle a rifle. It's something I've had a little experience in. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarland. This is you, Mr. Marston. Gracias, señorita. Si te separas de tu caballo, regresará al poste que hay afuera de tu casa. Perfecto. Gracias, señorita Bonnie. Lamento que se hayan comido unas Thank you for gallinas. your help, Mr. Marston. Makes me kind of happy I saved your life. Get some sleep and I will see you in the morning. Good night, Miss McFarland. Man. Si quieres guardar la partida, duerme en la cama. Suena como lo que debemos hacer. Si duermes, te levantarás 6 horas más tarde. Eso es relevante porque así podemos pasar de día a noche. También puedes recoger munición del baúl de la habitación. Nivel actual de Deadeye, 1 de 3. Fama y mosquitos. Avanzando. En las tiendas con los iconos que sale en la pantalla superior izquierda podemos comprar armas, consultorios y varias cosas. Algunas personas te facilitarán información valiosa sobre el entorno de los mapas o periódicos. Interesante. Por ahora debemos guardar la partida y descansar. Un poquillo más de agua. Esto está bien bueno. Guardemos aquí. Aviso, confirmas que quieres guardar. Giri de los ya. Man, qué buen inicio. Súper enigmático. Aún no sabemos realmente por qué los están persiguiendo. Tal vez porque son criminales. Digo que. Pero debemos ver paso a paso. Vayamos en nuestro caballo. Y galopiemos con calma. Son como las 5 de la mañana o algo así. Aún está la luna, pero hacia la izquierda se puede ver que ya está a punto de salir el sol. Tal vez podamos comprar cosas aquí, pero me parece que estamos bien. Sigamos con la aventura principal. Esta aventura va a estar así relajante. Un poquito de naturaleza, como se escuchan los grillos. Y viento, música de vaqueros y varias lecciones muy buenas. Man, ya no escriben cosas como antes. Con calma, perrito. Pongamos aquí nuestro caballo y bajémonos. Señora Bonnie, ¿hay algo más que pueda hacer? Obstáculos en el camino. Oh, Mr. Marston. How are you doing today? I'm well, Miss McFarland. Thank you. How are you? Well, I'm fine. Thank you. So, how are your ribs? Fine. A little sore, but apart from a couple extra scars, it'll be as nothing happened. Good. Come in, come in. You know, you never did tell me how you met that Bill Williamson or what you wanted from him. No, miss, I did not. Well, why not, if you don't mind me asking? I certainly don't mind you asking if you don't mind me not telling. See, it's a complicated and somewhat pathetic tale, and
by telling you not only would I be putting your life in danger, but also threatening the lives of some people that I hold very dear. Well, I apologize if I seem to be prying. And I apologize for my reticence. Hope you believe me when I say that it's simply out of respect for you. Of course, Mr. Marston. I understand that a city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed. I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train at Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats? I'm still no city man. But I bet you can't ride, Mr. Marston. I hate to take money from a lady, miss. Oh, you won't be. I'll race you right now. If it makes you happy. We'll see. Nos retó una carrera. Oh, man. Vamos a ganarla, pero... Alright, I'll show you how we ride around these parts. Súbete al caballo. Vamos, Toddy. Ve al inicio de la carrera. Yeah. Come on. Vamos, Toddy. Toddy está dormido. Buenos días, señor. Y a las 5 de la mañana una carrera con la dueña de la granja. On the count of 3. 3, 2, 1, go! Vamos. I trust you're not gonna be a gentleman about this. You don't know me at all, Miss McFarland. Compite con Bonnie alrededor del rancho McFarland. How those injuries feeling, Mr. Marston? Oh, no. This is how it's done. Presiona varias veces X para acelerar temporalmente. Esto reducirá el... Bill Pride, go! Oh, no. Esto reducirá la resistencia. I bet you're starting to regret your brave words, Miss McFarland. Let's go. Con cuidado, Toddy. Tu caballo cabalgará más rápido This en sure caminos y beats senderos. milking cows. Yeah. Oh, Try to stay with me now. This is gonna be close. Bonnie. Don't go easy on me. Vamos. Yeah. No quiero chocar. Feel getting beaten by a lady. Isn't this jolly? Come on. I Vamos, thought you chicos, said vamos. You could ride. I have got you now. Bien. You ain't getting away that easily. Vamos, paso a paso. Are you saving the best for last? Come on. Vamos, chicos, You vamos. like me to slow down? Quien vaya ganando va a burlarse un paso a paso. Should I wait for you to catch up? ¿Qué tal ahora, Bonnie? ¿Qué tal ahora? Tengo que tener cuidado para ganar. Let's go. Let's go. Vamos, lógralo. Y de hecho esto es un buen tutorial para cuando hagamos persecuciones en el futuro. Rancho McFarland. Y ganamos. ¡Quédenos ya! No es necesario ganar para completar la misión, pero me gustó ganar. Es lo mejor. That was fun. Sure. You know, you should go pay the marshal a visit in Armadillo sometime. I'm sure he could help you deal with that nice Mr. Williamson. Yeah, I might just do that, Miss McFarland. You do whatever you think's best, Mr. Marston. Puede que lo haga, Bonnie. Puede que lo haga. Después de un Sigis, la fama ha aumentado. El comisario quiere hablar contigo en Armadillo. Veas a la M en el mapa. Man, me gustaría hacer bastante eso. Busquemos a Toddy. Veamos. Puedo llamarlo con nuestro silbido. Bien hecho, Toddy. Bien.
con cuidadito, no quiero atropellar a ninguna gallina o perro. Y los perros a veces se ponen, como por ejemplo, como ese perro. Man. Necesito que se mueva. Fuera de aquí, perrito. Quiere seguirnos. Bien, podemos hacer otra misión con Bonnie. O ir hacia el mapa de M. Hablemos con el sheriff. Empezaste a ganar la lealtad de tu montura. Ahora tiene mayor resistencia gracias a ese vínculo. Super cool. Nuestro caballo será más resistente. La vida del caballo es, o más bien la resistencia, sigue el camino hacia el suroeste para visitar al comisario de Armadillo. Bien, el sureste. Puedes guardar la partida en cualquier lugar de la naturaleza. Elige campamento en tu bolsa para acampar y guardar. Bien, perfecto. Buenas, señor. Ahora debes permitirte guardar. En los campamentos encontrarás un caballo, munición adicional si no tienes ninguna. También sirven para viajar a cualquier pueblo que hayas visitado. Bien, paso a paso vamos a ir a visitar a el sheriff. Me gustaría ver más controles como dónde están para sacar la pistola en vez del rifle, pero me dejaré guiar por el juego. Man. La relajación que da, por ejemplo, el estar en cosas como Zelda y que tengas tu caballo, para mí es muy bueno, pero esto es historia, esto es Estados Unidos, el viejo oeste en acción. Vayamos por allá y bajemos. Podemos ir mucho más rápido, vayamos. Vamos, Toddy. La resistencia de Toddy, su estamina, está en la esquina inferior izquierda al lado del mapa. Cuidado, vaquero, vais muy rápido. Es la barra azul. La barra roja supongo que es nuestras vidas. Es un viaje que hay que ganárselo. Y hay otras misiones con Bonnie. No es la última vez que vamos a ver a Bonnie. Bonnie va a ser uno de mis personajes. Es uno de mis personajes favoritos ya. Pero es hora de empezar a ver cómo hacemos justicia. Algunos dirían redención roja. ¿Cómo sería una buena traducción de Red Dead Redemption? O sea, del título. Redención, muerte roja. Algo así. Pero ahora sí nos estamos acercando al pueblo. Con nombre de animal en español. Armadillo. Esperemos que salga el título pronto. Ahí está, arriba en la pantalla. Armadillo. Slow down. Acá vamos a poner nuestro caballito Toddy, como la bebida achocolatada. Y hora de conocer a el sheriff de la ciudad. La realidad política de Armadillo. Excuse me. Hey, you got a visitor. Shut up, you! Now what you want? My name's John Marston. You wanted to speak to me. I did? Apparently so. Why? I guess because we're both in the business of the law. You that fella from the train company? No, I'm from Fort Mercer. Fort Mercer? You them one of them Williamson boys? Calm down. Go on, shoot him, mister. Shoot him. On what? You getting cute with me, boy? What's going on here? I got me one of them Williamson boys. I got me one of them idiots who give marshals a bad name. Jonah, put your gun down. You must be the man from Blackwater. Yes, sir. Listen, that dog ain't too bright, but he seems loyal. Jonah, get out of here for a minute. Yes, sir, Mr. Johnson, sir.
Ese perro no es muy inteligente, pero es leal. Oh, I done seen enough of your hide around here, friend. I think there's some school children down the way you can go and frighten. Oh, hardy fucking har. Dickhead. What are you doing here, Mr. Marston? Apart from frightening my deputies. I'm here to capture or kill Bill Williamson. Okay. Can you help me? He's outside my jurisdiction. He's in the next county. Of course, Bill Williamson and his boys have tended to keep themselves away from my town. So you're happy to have him out there? Well, I ain't happy, but I also ain't suicidal. My job is to keep this town safe, not clean up all of these 3 counties. It's hard enough around here. You know, I hear you speak, and suddenly I'm reminded of how some of the people I respected most in my life had a problem with authority. What's wrong with you? Well, I'm sure you and your fine friends have enjoyed spending your time running around pursuing noble causes. My cause is to keep this town from turning into a living hell for the folks who live here. Whole world has problems, mister, and I'm here doing what I can. Why? What's happening? Right now, I got the railway, the people who pay my salary, trying to get me to turn a blind eye to them burning down settlements up there. I got a bunch of cattle rustlers out near Box Canyon needs shutting down. Not forgetting the gang that keeps murdering homesteaders out in the back country. And I got a bunch of hoods over in the saloon, drunk, threatening to shoot up the whole town. That's all I got today. But it's early yet. Give me a couple more days. There'll be more. All right, tell you what. Let's go deal with them hoods in the saloon. Then we'll discuss Williamson. Okay, boy. You're a persistent little cuss, ain't you? Only when things matter. Solo cuando algo es importante. Ah, esto está escrito tan bien. Acompaña al comisario Johnson a la cantina. El comisario Johnson es un buen hombre. Un buen hombre en un mundo bien difícil. Bunch of two-bit hoodlums, led by this fella called Walt. Goddamn road agents who prey on the stages coming in and out of town. Drivers in Armadillo spend more time with their hands in the air than on the reins these days. And you're happy to let them drink in your saloon? Happy? No. But the way I figure it, better they're carousing in there than out robbing decent folk. That's an interesting approach to law enforcement. I do what I can, Mr. Marston. We ain't the government. Mantener a los borrachos, delincuentes borrachos, no suena como algo bueno. Let's follow him. See what kind of hole he crawls into. Presiona hacia arriba para llamar a tu caballo. Damn, he's seen us. Come on, don't lose him. ¿Nos vio? Vamos, Toddy. Mientras siga vivo, tu caballo vendrá siempre que silbes. Siga a Walton hasta su guarida, al comisario. No mates a Walton. If Walton's as bad as you say he is, why don't we just beef him now while we got the chance? Because that ain't how the law works. Is that right, Marshal? And alive, he can still talk. Doesn't sound like he's a man to be reasoned with. He ain't. But a few days of my hospitality and he'll be telling me what I need to know. Walton's gang's been growing fast. Outlawing's easy money for easy work. Cholla Springs, Gap Tooth Ridge, these boys get around. Walton's a start, but there's plenty more where he came from. Oh, man. Super cool. Me gusta cómo está sonando el bajo. Come on. Y como dice el comisario, vivo puede hablar. Headed for Pleasant's house. Let's stop so we can get a better look. Okay. Slow down. Slow down. Sigiloso. Yo creo que no. We got company, boys. Damn! Take cover!
We'll work our way up this hill. Muy bien. Cúbrete en R1. Move up to that wagon. Vamos. There's one behind the crate. Take him down. Ahora. Elimina al forajido detrás de la caja. Recargar. Now move up to that crate. I'll cover you. Gracias. Take that fella behind the rock, boy. Ahora. Bien. Para saltar sobre cobertura, mueve la palanca izquierda y presiona R1. Ahora. Bien. Para disparar a ciegas, sin mantener presionado. Fuck. No hice bien lo que querían que hiciera, pero tengo que matar al que está detrás. Bien. Para moverte a la izquierda o a la derecha entre cobertura. Aquí. Bien. Querían que hiciera esto. Aquí. Ahora. Bien. Toda la cara. Elimina a los forajidos que defienden la casa. Para desplazarte lateralmente mientras... Ok. Hacia acá. A la izquierda hay más. Bien. Le pusieron precio a Walton. Si lo capturas vivo, ganarás dinero. Si lo matas, perderás honor. Captura a Walton vivo, disparándole a las piernas. Tao. Ve hacia Walton. Quieto, sucio. Descubriste la banda de Walton. Úsalo para que traten como a uno de los de la banda de Chola. ¿Cómo lo capturo? Ah, creo que lo logré. Cinemática. Not a bad shot, Mr. Marston. Why don't you check in with me next time you're in town? I don't want to be no policeman, Marshal. Nor did I, my friend. I can promise you that. I'll see you soon, Mr. Marston. Cool y medio. Man. Esto solo está empezando. Se siente el calor desde aquí. Y también, aparte de eso, se siente el dinero y el honor. 20 dolarotes. Valió toda la pena del mundo. Y también ganamos 75 de fama. Y honor, lo más importante es eso. Oh, man, es lo que es. Entra en el menú de actualizado para atuendo de la banda de Walton. Muchachos, muchísimas gracias por acompañarme. La aventura continuará en la próxima parte. Esto está excelente. Red Dead Redemption va a ser una aventura de tanto disparo, acción, como escenas que son prácticamente de nivel película, libros de muy bien escritos, como lo son también la que fue contra el comisario, no contra el comisario, sino contra el bobo que se hacía de comisario. Esa escena me dejó atrapado, por eso quería dejar todo ese diálogo. Sigamos avanzando tanto en esta aventura como en la vida. Cuídense, muchachos. Hasta luego.